Dia membuat Tuhan digodang main tanah sahut asa sadaya itu rohaka. Martangia kita mangido Tuhani asa dileo damina sumurung sian nama muka saat tunasipul ulau tadi bagasa sadarion asa sonang so ribu-ribuan didongani Tuhatta parningga basai marhidina to di so mahal kami permuna buha adong dang terbaik adong merlubi hurang pangalakan nami pangulan nami pamereng nami do pekateon nami Hami parboromuna jumolo minta maaf tuamuna saluhuna ulah nami dia mata raja inata soribada nahu parsangapi hami mau lihat ya pasatai macam beraja nami raja ulah Gabi jadi terdapat apa aja didihita na marhamaranggi molonungan non tapasahan nasa guguta itur berberis mahita muse disi asa tapasahan burdan muse acara onate dus marohang hawi bitaga kodang ta apa dinami asa lihat panggabe parorasan di kami asa huliat to kami jo panggabe parorasani di na tua-tua nami on na dang jolo lo gabe mau lihat emang bro ido tutu asa marmula na dengan marmula na uli di kami mangido tu pandai nami asa alu hoda bang majolo tu amata debata asa dilindungi ulau non satu nama tua na hubaru pamion alu hoda bang mau lihat tema pada nami nunggu dia lu koto mata debata alu majolo muse tu boras pati ni huta asa panggung komi boras ni huta boras pati ni huta di ulau sadarion asa sonang soheri berubuan alu demang mau lihat tema alu demang ma muse tu amata seru ibadah tu amat taraza do inata suri biada asa totong dilian nasi darohana maniroi do paturehon ulono tu asa tu sikona alu dengan gabe masalah horas mermula do nadenggan mermula nauli asa baik damang masih ajur mula-mula si ajur mula topa baik damang godang mula-mula lak badomu ma do godang sopa tema pada nami asa lihat penggabe perorasan di kami asa uliat tu kami tu luhali na tua na naing pabor hato to baik damang godang lihat asa mangaliat kami
lihat madihamu pandinami mau lihat tukang banggabiya parhorasan. Ala niya kamang mau lihat gudang madihamuna jadi songoni mahuilala dihita na marhamarang gyate. Asa tapasaha tu buruta. Jadi songoni madihamuna buru nami. Didok rohan yan asa upasahat nami. Sada si tiyo mahita non napola salon nami sonari si tiyo nedo asahata niate. Jolo upasahat nami matuhamu buru nami. Ini dia lesi berubah. Jadi melihat Raja Nami Raja Hula-Hula di bagasan Partikianon sahak matuhami borumuna boru bere ibe bere dihita saluhuna popara nioputa oputinaban sahak mataro sonari di bagasan Partikianon dina merujungolu na tua-tua tanah taholongion neng pauraton nama nakina bere kami ngata buat tuan di kodang tak ungamar mula-mula mar kodang sompa mar kodang lihat-lihat jadi sonari pasatamu ma tuhami parburomuna boru bere ibe bere muna mau lihat madi hamuna jadi di bagas seperti kianon nakipe amak katai hamia kerajaan Nami Raja Hula-Hula di bagas seperti kianon hami manukut tuhamu dia donaing sidala teron nami di bagas seperti kianon manang na rona mahami manotor manoba hamuna ang dangnian ko pangiduan nami tuhamu jumulu do mo kerajaan nami masih siusiukan hamuna marhamarangi do sudie pinoperni damang na taholongon baru pe asa kami roma noba do mani Gabi mamang boru. Nung sa may. nga Alana mamereng watu ita, alana watu. ido Gabi. jadi songonima amang hula-hula Nami amang Raja Inang Suribada Gabi mamang boru. jongjok kami di son tungpen lokola tangan mersopa kami jari-jari 10 pala 10 sada si majung nami dan sudah 50 nang sejari balia dan sudah tamiro parboromuna parberemuna do imebermuna maniu mano pahamu nang pesi bainon tangan nami na sosadia atong di bagasa partikianon Roma hami lau mano pahamuna las marohani beremuna uli marohani to dimuna lau majakon haron nami mano amang namalo nami naik orang nami mano maniu kulohula nami ada orang sa bagi dohami godang nami asa baik damang anon godang sisi sabay alai songo padanda tua dihami parboromu di hula-hula nami songo padanda tua si toro dakana mena si toro bulung na rugu si toro rating na rugu do bulung na dihamuna hula-hula nami toro mamuna maramarangi songo nima hami doho boromuna amang namalo nami asapora tabe di udah manakan hula-hula nami baik damang magodang siu-siu do sapa-sapai
Jadi melihat tema dia mata raja inata soribada, melihat manang dituatai, melihat dia muna saluna ula nami. Dia muna raja nami raja ula nahu parsangan. Gabi bang buru. Tumpe sangoni dia roro nami ami parboruan muna. Beremuna ibe beremuna. Hola tangan nami menyuka buruk pada pamu.